Assalamualaikum Ma, apa kabar? Semoga kita semua dalam keadaan sehat, amin. Oke, kali ini aku kegiatannya nyunduk ya Ma, tetap. Tapi kali ini menunya kita bikin sate ayam. Sate ayam ini sangat mudah banget Ma, tentunya enak, simpel, dan sederhana. Nah, aku hanya membutuhkan 1 kilo dada ayam, jadinya banyak banget Ma, sekitar 50 tusuk. Anak-anak jamin suka, yang bingung-bingung mau bikin apa, masak apa, ini solusinya, sate ayam praktis.